bann frer, bann ser de la kominote parwasial Sin-Mark, Sin-Sover, bonswar. Alor, seswar, mo pe akeyir zot devan nou legliz Sin-Sover ki an renovasion. Kouma li finn an renovasion pandan tou se tan de Karem, kouma enn sinbol ke pandan se tan de Karem, Lesegner anvi fer enn renovasion an sakenn de nou. Legliz pa, larenovasion pa pre pou termine, me an nou, piske nou pe ariv a lafin de se tan de Karem, de se tan de preparasion pou Lapak, nou anvi vinn la seswar pou rant dan se mood pou demann Lesegner renouvle nou dan nou lafwa, renouvle nou latasman avek li. Alor, donk, nou prepar nou pou pas sa sware la ansam. Azordi, nou pe viv sa tan de priyer la dan enn kontex bien spesial, parski azordi se Merkredi Sin, donk lavey le komansman di Tridiom Paskal. Kouma mo finn anons zot deza, seswar, nou pou viv enn tan penitansiel. Alor, mo invit zot a nou koumanse avek nou san, Vini, zot va goute, vini, zot va trouve kouma nou Bondie bon. Vini, zot va goute, vini, zot va trouve kouma nou Bondie bon. Vini, zot va goute, vini, zot va trouve kouma nou Bondie bon. Vini zot tou ek zot fardo, mo va tir zot dan zot kaso. Vini pou mo donn zot repo. Mo rapel zot mo lamitie, les mo dir zot enn verite, zot tou zanfan Bondie. Vini, zot va goute, vini, zot va trouve kouma nou Bondie bon. Vini, zot va goute, vini, zot va trouve kouma nou Bondie bon. Nou koumans nou lapriyer, nou tras lor noumem le sign nou batem. Au nom du Père, et du Fils, et du Saint-Esprit. Amen. La grâce de Jésus notre Seigneur, l'amour de Dieu le Père et la communion de l'Esprit Saint soient toujours avec vous. Anou priye ansam kouma nou abitie. Demann Lesegner donn nou so Lespri pou gid nou, pou akonpagn nou dan se tan de priyer. Bondie nou Papa, pandan sa letan Karem la, to pe invit nou sanz nou leker e krwar dan Levanzil. Nou pe rasanble an fami seswar pou gout to parol. Nou priye twa. Anvoy lalimier to Lespri lor sakenn parmi nou. Ouver nou zorey e ouver nou leker pouki nou kapav konpran seki to oule fer nou dekouver. Ed nou konn Zezi inpe plis, pouki nou kapav swiv li sak zour dan nou lavi. Nou demann twa sa par Zezi Kri, to Garson, ki vivan avek twa e avek Lespri Sin pou lesiek desiek. Amen. Alor, kouma mo ti dir zot, nou lapriyer se swar pou pran enn dimansion plis penitansiel. E se pou sela ke mo finn anvi nou rasanble devan nou legliz an renovasion, kom enn sinbol, parski pandan se tan de karem, Lesegner pe anvi renov sakenn dantre nou, renouvle nou dan nou lafwa, ranforsi nou latasman avek li e ed nou swiv li de plis an plis. Me dabor, anou ekout so parol. Nou fer kouma nou abitie fer, setadir nou fer silans e nou ekout seki Bondie oule fer nou goute se swar. Dabor, anou sante pou aklam Levanzil. Tou to parol, Segner, zot grave an mwa. Tou to parol, Segner, zot tous mo leker. Anou repran. Tou to parol, Segner, zot grave an mwa. Tou to parol, Segner, zot tous mo leker. Dan sa moman la, enn parmi le 12, Zida Iskaryot, al zwenn bann sef pret e li dir zot, "Ki zot pou donn mwa si mo livre Zezi dan zot lame?" Zot tom dakor avek li pou donn li 30 pies larzan. Apartir sa moman la, Zida ti pe rod enn bon lokazion pou livre Zezi dan zot lame. Premie zour fet dipin san levin, bann disip vinn get Zezi e zot dimann li, "Kot to anvi nou prepar repa Pak pou to manze?" Li dir zot, "Ale, al dan lavil kot intel e dir li, Lemet dir, mo letan pe aprose, mo pou manz Pak kot twa avek mo bann disip." Bann disip fer dapre seki Zezi finn dir zot e zot al prepar repa Pak. Aswar, Zezi vini, li asiz omilie le 12. E pandan le repa, li dir zot, "Laverite, mo dir zot, enn parmi zot pou trair mwa." Zot ti bien tris e sakenn son tour koumans dir li, "Mwa sa, Segner?" Zezi reponn, "Dimoun ki finn tranp so dipin dan pla avek mwa, limem pou trair mwa. Garson Limanite pe al mor dapre seki finn ekrir pou li. Me maler pou sa dimoun ki pe trair Garson Limanite la. Pou limem, ti a vomie zame linn pran nesans." Zida, ki ti pou trair Zezi, dimann li, "Met, mwa sa?" Zezi reponn li, "To finn dir tou, tomem." Anou aklam parol Bondie. Tou to parol, Segner, zot grave an mwa. Tou to parol, Segner, zot tous mo leker. Kom dabitid, nou pran enn ti moman an fami, sakenn son tour dir enn mo ou enn ti fraz ki finn tous li, e apre nou kontigne. Donn zot enn ti moman, fer li an fami. Alor, seswar mo ti a kontan propoz zot kat mo, kat moman, kat ti fraz, si zot le, kot nou kapav arete e reflesi enn tipe apartir sa. Dabor, sa kapav ed nou konpran enn tipe plis noumem e petet prepar nou pou nou kapav viv se tan penitansiel ki nou pe partaze seswar. Anou get enn tipe dan tex la. Ena Zida Iskariot. Zame personn pou resi konpran kifer Zida inn desid pou al get bann sef pret pou li vann Zezi. Personn pa pou kapav demann li, dayer li fini mor. Me, sandout, li ti ena enn plan. Mo finn lir plizier zafer, ena dir, wi, li ti enn tret, ti enn move dimoun, ena pou defann li, dir non, li ti anvi pous Zezi manifeste klerman, dir tou dimoun vremem ki li ete, etsetera. Pe inport si nou pran par Zida oubien nou kont li, se pa sa le pli inportan. Ki'nn arive? Kifer Zida finn al vann Zezi? Mwa, mo krwar pou enn rezon, se ki li ti ena enn plan, li ti ena enn proze dan so latet ki inpe diferan avek proze ki Zezi ti ena li. E olie li swiv Zezi, li finn rod mars dapre so proze. Vwala le problem. Vwala seki inn amenn le maler. Vwala seki finn, kouma dir, okazionn lapasion e lamor Zezi. Seki Zida ti ena so proze ki kontrer ou omwin diferan avek proze Zezi, e li'nn anvi swiv so proze. Met so latet, met seki ena dan so latet avan li swiv. Anou aret enn ti moman lor la. Parski nou osi sa kapav ariv nou. Dan nou fami, dan lasosiete, dan nou kartie, dan nou travay, nou kapav ena nou prop proze, nou prop lide, e olie nou pran letan pou ekout lezot, pou fer ansam avek lezot, nou swiv nou prop lide. E lerla, bien souvan, mem si nou lide enn bon lide, mem si li amenn enn bon rezilta, omwin li kre enn divizion. Dan lafami, souvan ariv sa, non? Papa ena so proze dan so latet, e li fer koumadir se li ki mari dan lakaz, li ki bizin inpoz so lide. Oubien mama ena so lide e li pa pou ekout lezot, li fer seki li, li panse. Oubien bann zanfan, sakenn tir so kote, sakenn rod fer dapre so prop lide. Alor, anou gard enn ti moman silans. E sakenn dantre nou, nou sey panse, be kan sa ariv mwa? Dan lafami, dan travay, dan mo bann group kamarad, kot mo ena mo lide e mo anvi swiv mo prop lide, mo pa interese pou ekout lezot, mo pa interese pou, koumadir, mars avek legroup, me mars dapre mo prop lide. Gard enn ti moman silans, nou pans sa. Nou pans osi ki bann konsekans sa kapav amene parfwa. Enn deziem mo ki finn atir mo latansion, kan Zezi koze, souvan li dir sa parol la, "Laverite, laverite, mo dir zot." Zezi repet sa bien pou nou konpran ki li, li anvi koz laverite e li anvi antrenn nou dan laverite. Laverite, se laverite. Laverite, li sinp. Laverite, kan nou pe koz laverite, nou pena pou rod enn pretex, nou pena pou rod enn, kouma dir, enn explikasion. Laverite, se laverite. Seki nwar, nwar, seki blan, blan, seki gri, gri. Kan nou koz laverite, parfwa li pa fer dimoun plezir. Parfwa, noumem, nou trouv li inpe dir pou koz laverite. E alor ki nou fer, nou makiy li, nou kasiet li, nou kouver li, hein? E nou koumans, kouma dir, rod kontourn li parfwa. E sa, kan nou pa dan laverite, sa osi souvan amenn bann problem. Sa osi souvan amenn bann difikilte. Ke swa dan lafami, ke swa dan nou group, avek nou bann kamarad, dan kartie, dan travay, nou pa oze dir laverite. Nou kasiet laverite. Nou detourn laverite. Sirtou si nou pe rod rezon. Alor, se swar, anou gard enn ti moman. Nou sey pans enn tipe ki bann moman, kan sa arive, ki mwa, mo pa rekonet laverite, oubien mem si mo kone sertenn zafer ki pa vre, mo dir sa pou enn rezon, bien souvan pou rod triange. Nou gard enn ti moman silans, kouma dir, nou demaske an nou tou bann zafer ki kontrer a laverite. Ale, gard enn ti moman silans, nou reflesi. Enn trwaziem pwin ki finn atir mo latansion, se bann disip ki vinn dir Zezi, "Ki kote to oule nou prepar tou pou nou manz repa paskal ansam?" Se bien, non, kan nou kapav zwenn ansam, an fami, an kamarad, nou fer enn ti program ansam, nou manz ansam. Me parfwa arive kan tou dimoun ansam, nou bat karte. Nou retir nou. Parfwa li kapav arive, nou tou nou la, mwa osi mo la, me selman avek mo telefonn, oubien mo latet ayer, mo pa pe partisip dan seki pe deroule. Mo kone kouma li inportan pas enn moman an fami, vinn ansam avek tou dimoun, Me konbien fwa mo trouv bann pretex, mo trouv bann mwayin pou mo al enn kote. Kan mo dir sa, mo toultan pans mo defin bolom papa ki, pou li, ti ena enn zafer ki ti bien inportan. Se kan so 10 zanfan rasanble, kan tout lafami la. Mo rapel kan mo ti an Frans, bolom ti avoy mwa enn mesaz. Ti ena fet de mer dan lakaz, tou dimoun ti la. Alor, sakenn ti pe donn mwa nouvel. Ti anrezistre sa lor enn kaset, apre ti anvoy mwa laba. Bolom ti dir koumsa, "Silvio, mo bien kontan, tou dimoun la, me kouma to konn bien, 90 sou li pa fer 1 roupi." Vwala ki manier, e sa parol la inn reste ziska zordi avek mo bann frer, ser. Toultan kan, kouma dir, ena enn anvi bat karte, nou dir, "E, atansion la, hein, roupi la pa ron la." Right? Be, anou gard enn ti moman silans, nou panse ki manier mwa, par mo fot, par mo labsans, mo fer ki roupi mo fami pa ron. Ki manier mo kas sa lanbians la, sinpleman par mo retir mwa di group. Gard enn ti moman silans, nou pans sa. Katriem pwin ki mo ti a kontan partaz avek zot seswar, se kan Zezi dir so bann disip, enn parmi zot pou trair li, sakenn koumans poz kestion. Segner, mwa sa? Matie pa dir nou plis ki sa, me nou konn tre bien kouma sa ariv nou, sirtou kan dan lafami, me osi dan lezot landrwa, hein, dan legliz, dan soz, enn zafer arive, kan demande kisannla sa, pa mwa sa, li sa. Pa mwa sa, li sa. Mo dir mo tir tor la lor mwa, mo met lor lezot. E nou konn bien ki manier sa amenn souvan enn konsekans. Kan mo pa aksepte mo par responsabilite, kan mo pa aksepte mo tor, mo touzour rod ranvway sa lor ledo enn lot. E ladan, kouma nou konn bien, dan nou fami, kouma dan bann group, souvan se larezon di pli for ki gagne. Alor, seswar, nou gard enn ti moman silans. Nou pans tou sa bann moman kot nou pa finn pran nou responsabilite, nou pa finn aksepte nou par de responsabilite, nou tor, e nou finn met sa lor ledo enn lot. Anou gard enn ti moman silans, nou pans sa osi. Alor, bann frer, bann ser, vwala, se enn de pwin ki mo ti a kontan partaz avek zot, tou sinpleman, seswar. E lor ki mo ti a kontan invit zot, nou esey reflesi, nou fer enn ti examen de konsians. E seswar, mo kone se inpe difisil kan nou pe pans nou bann limit, nou bann pese, pou koz sa avek tou dimoun. Seki mo pou invit zot viv mintnan, se koz avek sak manm zot fami, sakenn a son tour. Sel a sel. Right? Si zot a de, evidaman, zot koz lenn avek lot, sakenn son tour, zot ekout zot kamarad, epi lot koze, seki inn koze, ekoute, etsetera. Si zot a trwa, be, enn kapav gard enn ti moman silans, letan le de zot pe koze ant zot, e apre sanze pou ki sakenn gagn lokazion fer so ti partaz sel a sel avek enn lot manm lafami. Savedir, si ena kat dimoun dan lafami, sakenn pou zwenn a son tour le trwa zot. Tande, de pe koz ansam isi, de pe koz lot kote, me zot pou zwenn sakenn a son tour. E zot partaz sel a sel bann erer ki kapav inn arive, ki inn kre enn disansion, enn divizion ant zot de. Right? E se lokazion seswar pou demann pardon zot kamarad, rekonet zot erer. Nou pa kapav demann pardon si nou pa rekonet nou erer. Alor donk, nou rekonet inbleman, sinpleman nou erer lenn devan lot e nou demann li pardon pou sak fwa ki inn arive, pou enn rezon ou pou enn lot, nou kapav finn ena enn ti erer avek li. Ale. Mintnan ki sakenn inn gagn lokazion gagn enn ti esanz ant zot, wi, nou pou vinn ansam e mo pou invit zot, nou fer lakt de kontrision ansam. E apre, mo pou invit zot fer enn zes lezin avek lezot. Anou dir ansam : Mon Dieu, j'ai péché contre toi et contre mes frères. Mais près de toi se trouve le pardon. Accueille mon repentir et donne-moi ta force pour changer dans ma vie tout ce qui va contre ton amour. Amen. Mwa, mo pou priye pou zot tou. Que Dieu Tout-Puissant nous montre son amour, sa miséricorde. Par la mort et la résurrection de Jésus, il a réconcilié le monde avec lui. Il a envoyé son Esprit pour la rémission des péchés. Qu'il vous donne la grâce de son pardon. Au nom du Père et du Fils et du Saint-Esprit. Bann frer, bann ser, mo'nn priye pou ki zot gagn le pardon du Seigneur, me petet li bon ki nou manifeste anver nou frer, nou ser, lagras di pardon. Mo ti dir zot prepar enn bol delo. Le pardon nous lave, nous purifie de nos péchés. Mo invit sakenn son tour, prezant so lame e enn lot vini, lav so lame, vers delo lor so lame, pirifie so lame. E sakenn a son tour, fer sa avek bann manm de lafami. Ale, mo invit zot fer se zes an fami mintnan. Mintnan nou revinn ansam, rekonsilie avek Lesegner, anou sant nou mersi, anou dir Lesegner, mo anvi dir twa mersi, mersi Segner, sante, danse, kriye, sant to grander, tou mo lavi sante pou twa Segner, parski se twa Segner ki mo Sover. Anou dir ansam, nou Papa, lao dan lesiel, sanktifie to nom, fer to regn vini, realiz to volonte, lor later kouma dan lesiel. Donn nou sak zour dipin nou bizin. Pardonn nou nou pese, kouma nou pardonn bann seki finn ofans nou. Pa les nou tom dan tantasion, tir nou dan lemal. Demann osi Lavierz Marie priye pou nou. Je te salue Marie, pleine de grâce, le Seigneur est avec toi. Tu es bénie entre toutes les femmes, et Jésus, ton enfant, est béni. Sainte Marie, Mère de Dieu, prie pour nous pécheurs, maintenant et à l'heure de la mort. Amen. Que Dieu Tout-Puissant vous bénisse, le Père, le Fils, le Saint-Esprit. Amen. Anou terminn par sa sante ki nou bien kontan la. Anou dir ansam, wi, mo pou leve, mo pou retourn kot mo Bondie. Malgre mo'nn fer pese, mo ena konfians li pou pardone. Kouma lanfan prodig, mo pou retourn kot mo Bondie. Kouma lanfan prodig, mo pou retourn kot mo Bondie. Bann frer, bann ser, avan nou termine, mo ti a kontan rapel zot ke nou ena randevou demin, Zedi Sin, 7 er, pou lames an direk de legliz Sin Mark, Flic en Flac. Pou demin, se le lavman de pie. Mo ti a kontan invit zot prepar enn kivet delo e avek enn serviet, anplis de seki zot abitie mete, zot dekor ki zot abitie mete pou lor zot latab. Donk, nou pou fer se zes de lavman de pie, epi, biensir, kouma nou finn abitie fer li mintnan, o moman de lakominion, nou pou gard enn ti moman de silans, enn tan dadorasion devan le Sin Sakreman. Vandredi, Vandredi Sin, nou randevou li pou 5 er. Hein, nou pou selebre ansam la venerasion de la krwa. E samdi swar, la veye paskal sera touzour a 7 er, an direk de legliz de Sin Mark. E dimans, dimans de Pak, a 9 er di matin, lames di zour de Pak. Alor, nou finn viv se tan de karem ansam. Anou viv ansam se tridiom paskal. Bonne fin de soirée à vous tous et à demain.